Eli lithuba lokufezekisa amaphupha kwezinsana. Uninzi lwabo luphuma kwizikolo ezingekho mgangathweni kodwa bakwazile ukuqabela ngaphaya kwalo mingeni. Le nkxaso-mali sisiqalo sohambo olutsha kwabo bathe baxhamla. Abanye ngabokuqala kumakhaya abo ukuya eyunivesithi. Abaphangeli bona abazali bobabini, so bebengazukwazi undibhatalela ii-fees zam. So u-award wale basari kuzodlala indima kakhulu kum. My son is a lucky recipient, or must I say deservedly recipient of this bursary. For us as a family, it means a lot. If you look at the financial, implications or challenges when, when one goes to university. So for us, it's huge as a family. Izinga lentswela-ngqesho limi ku-47% eMpuma Koloni. Eli phulo lijolise ekukhawulelaneni nengxaki yokushokoxeka kwezakhono. Ubukhulu becala abantu abasibanika le bhasari ngabantu abenza izifundo ezisondeleyo kule nto siyenzayo singumasipalati. I-town planner, i-engineer, civil engineers, njalo njalo. Siyaba xa begqibile siyazama ukubafaka through i-system yethu ukwenzela uba babe bafumana ingqesho abo sikwaziyo ukubafumanela ingqesho. Basondele ku-200 abantu abathe baxhamla kweli phulo sukela ukuqala kwalo kwiminyaka emihlanu edlulileyo. Ndingulubabalo Dada, kwiindaba ze-SABC eMonti.